Dihami peperninda inangon alamar mula gabi marmula horas di bagas atiko dihami baim amang godang mula-mulai. Tema di hamu ang pada nami ngadi Allah hamu be pangidon nami asa dison hami naing manoba amatan nomor 2 debata bama amang godang sopai. Nami ngadi tong dioloy hamu pangidon nami asa sabay maamang pada nami godang liat asa mga liat tami di bagas atikyon ba maamang godang liati. Tema di hama pada nami ngauliat to kami be na tutu nami ang giap maliat di hami panggabian perhorasan tu pahon yang mata nomor 2 di bata tu tiki are yang ro asa di hami akan maranggi di bagas atikong sonsoni namar iboto sayang giap matutu di budian ni dai nangon sadarohan nami di tupaya mata nomor 2 di bata betung songoni pedi parnotoron nami dia kami sonari na melihat tu natutuan asa bersisuka kami terlumui di nomor hulu laboru di bahasa titikon bama amang godang siuk-siuki.
Padde nami nungga bedi sok kami marsisukan namar hulabor di bahasa tikon. Aido ada batakon. Nang do sabi-sabi nami perkelongan nami. Anggi bahasa. La sisi may tawer tiki dang na dia au cuaca don baca au leleke don nang merdebas. Alai cuaca perkiraun nang gabe satiru akasudia kana pasatunya kaulodon akadal di pas-pasuk. Idon dang na dia prara. Au ni Allah suruhku. Nang donian sabi-sabian nami akka perkelingan nami on bay mamang godang sabi-sabi. Ban pra julo. Padde nami jalan nunggu sabi-sabi hami be akka perkelingon nami on. Sayang kiam matuai na video tu apa bagana loma salhu na perkelingon nami on. Akka iboto nami duhot lain nami on. Song-song ni akka papu nami. Song-song ni manang hula-hula nami. Na hami pinopernida mangontum sada pe na idot na matua gabi sa pulsada tutikare ng ro. Sayang kiam matutu salhu na akka pasu-pasu anon na ni pasani hula-hula nami. Si mamora salhu na mahulula nami. Huapa mi manom martongan ni jabu. Amang Padde nami tung dibaga si tikope amin lau magido ay si ditio ang iya matio na uli tio na denga tutike ni arno ban mamang aksiti dio dio nai Kau mau pasuk Joson dohot si rejoluan boru bere bebere bedamang no parsi gabi
ibebere songoninang si Rajoluan. Tuksonoppe parjongjong nami su nami las marohamu. Manak so dia pi anon nabu tarpatu pahami mengurupi hamu su nami. Las marohamu. Idope naboy tarpatu pahami. Siang giyak matok karimar sugut di tabay tuhani di hami pasarian asaboy lubisiani patopon nami dakka ulota tuaka ari nanengro. Jadi pos rohanami di pertuan ni inong taon tongdo dohon nami sondok ni hula-hulata nababain saput nakingani ikut tutudo dos roha asadapo pasarian ido hatari dan nasudi bolo masih sarbuk di mana do dang ro pasarian lah pohadi bain ikon tutudo dos roha alani i mulai tema dituhani nangpe torop sopiga hami sonnaing aka haha anggim hita si hite si Rajoluan boru bere do ibebere las maramu soni maron nami dihamu su nami mulai tema jadi aso pasat tamis pasaton nami beda mang ma musik no partusi. Pasat tadi tubuh orang donamu ngasih be mulate tanda berongkat tubuh si Rajoluan sautik ati songona sendiri biamar kono bang kokodo madu maham lati uju selion tunghurang penang hutabe pe kokodo madukun mulai ate matutu di bungata di bagasan tikion tarlumowi di peparata si Rajoluan buru bere Alsat diri madok mulai ate gudang do di pungata tarlumowi di haroro muna di haradi muna na radi ruamu mengalih petik muna mengadupi ulaun petuan ini tututon di bagasan pason anggiat matutu wata di batana mengalih dia akapasu-pasuna menabayak kelas ngero adamu dari marsugut asatung tuari nanengro tong buita rap sauduran melotung arong akaulan akasilas ngero manghabuk ngero adita songon sanau sadiri madok melihat kurang matuamu di siala haradio ni ruamu na melihat melihat mah terlumo bedita namarha marangi si Rajoluan saluhuna tung utusu ape hita hamuna di sopo paran yu pungtai melihat gudang dodok konon nami di bagasa tikion terlumowi dia usah diri anggia unggah hita marudaun selalu hita di markasi hite mula hubereng nyan torok do hita peparan yo punta si Rajoluan se kecamatan perbuan biar disigalingging digilai kole ngata beri sendiri ala ima joro partikia di bahasa tikion hamidang sipanarita di tanggal 20 lalu moding mana tuan di Tanjung Balai dang arong watu nami madokon akadong tubuh nami tung song nope di pabena muna mengadopi inang na tuan nami on masailah situ tu roha nami di bahasa tikion di tiroy hamu do hami akan marangi ido laban onggo si babuana ni perpudi de alai mulana itiroy song pribadi ku sadari i paling utama ido dia onggo si bainoni de tertentu de alai ro di harorona oh rodo HP mana HP dang bainokku najat tu dong aku idong go song pribadi aku alai yang dia matutu nai pasak munai di para hotuan ni natutuan
sayang gia matu tonggina padion nami di pudian nyaring na tututon songoni ma dihamuna akadong atu nami song-songoni si Raja Ulo aboru were pebeng mamu sarmatua tutikere ro patogutuk pahupu salam tu wisuk no maka peperamuna tutikere ro tung songoni pe akadong atubu na woi huamole te kami hatamunai tuhat tama na manabai pasuna tutikere ro songoni majo silokono nami tu hamuna popar ni puta si Raja Uluan boru bere nadong di son molate songoni ma di meja asapatu pamuma akka jabbar di hami akka marang di bahasa tikon imajo om majo di hamuna loleko songoni ma di hamun di hadoliku akka si Raja Uluan tung sono perumang ni Jabar na boy pasatami siya kami bona hasutu di bona hasutu di bahasa tikon pasatamu balaiku tua hami akan marang-marang amang permusik nami kamu pala sekilas musik nih pasatamu iya ada kamu jo tu boru sihide boru bere ibebere nuat aik tio pinai tu panuhatan di boras bedamang si tio asa utoko kami tulu hali horas ada dua kali horas Hujo haima hula-hula nami si pesabut si Mamora. Gabi mang gabi. Haroni hula-hula nami si Mamora beda mang musik nopat si.
Abang baru diaparan na widangon dipuguni alaban na marampang na marjualon. Takas sita padup-adup na boro nami ima na tua-tua muna. Di sialani gukum muna abang baru. Rohami mabuas silua nami ima na marlubu. Atong tagapamu di pasu-pasu kamang baru sa luhut na pinamparan na borokku. Oh, lo tulah. Dieme otik sesedia iya mang baru pasu-pasu nama managam hamu. Asa dohoran nami hatani nama tua. Asa si hata si tonong batu na gudang. Dieme huti-huti niya ka na tulangmu. Si matu ani amang borokki. Takas ma di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Asa ludu ma panggabian ro ludu parhorasa ro diaka namarhiteon ulaw sarmadua ima hasaha na abang baru di hut-hut ini namar ludu sinong buti mamang baru Matutu tulah. di tulang mangisut adong naman dokon naking pasaribu tulang rurubot molo hami mandok sa marga si mamora tulang mangihuk may molo tulang rurubot tulang ni omak ni namang baru nami dok jadi tulang mangihuk pasaribu pinasa partikian bihata emenen marlubut pasaribu Maule ate ma di punguat sa tikyon. Tokas do tutu pinahihut-ihut. Ima songon hami marka besaribu tulang mangihut. Yamu na mang burunai marka sihite. Iya songon haroro nami. Iwak kami nonakaning ima na marludu. Asang gia matutu tujulan nyarion. Ditabay amat tani bata di hamak kapasu-pasu. Merludu panggabian merludu parhorasan dihamu tujulan nyaron ima pinoparni na borunamyon marga sihidi jadi asa songon hatani si tua-tua madoron nami asa anggia matutu tujulan nyaron asa hari aramadungdung main na pilo-pilo na jagar asa sarpo masyak kamu akan lungun sa Roma akan ajagar. Matutu. Atar songo ni mahurala abang buru hatani waraspir mau date. Ada nakasdo marlas ni rohani hita sa luhutna anong siriang-riang patudulo ni godang. Takasdo alu-aluhanon ton tamatana mertua di bata. Atong batara humudul batara pandabotan. Bisok kami tulang si mamora hula si mamora nalahu pasahaton nauli pasahaton na ringgan tu paparan ni namboro namian asa alu-alun damang majo tu amatta na bartuay maulati kabe majalah horas nungga dia luluktoy amang batarapan dabotan asa didok nama tua siat jurung mula tepa siat jurung mula-mula mula ni jolma na marroha mula ni jolma di topa mula ni huta takasma bandamang gondang mula-mulai gawe majalah horas nung ngadibe koy gondang mula-mulai asa takas di pasu-pasu Tuhan pinaparni na boro namion asa usang pahamijo amat taraja inatta jori pada na liat na lulu na diotang ni ulat tahun takas ma bain gondang sobai
mau lihat ke majalah Horas amang guru pendapatan nunga tekas dia luluku tamat taraja tuinata suri pada nani hotang ni ulaunon akamang baru didok roha sasahat lihat penggawian lihat perhorasan bisa memahami nong manot terlihat-lihati asa hu patore hami sibunan nami ima tersilok dulus tersong ini memang baru didok roha Gabi tulang gabi. Jadi tersenong mang baru molarong nahurak tabay amang baru patore amang baru adong na lobi tok na patore amang baru nong na sesuai dok konfesor ulus nalahu si pasato ng namin dalan di pasu-pasu tuwak ka pinoperni na burukon anak niya amang baru namin dok na baru sa damay baru na tulu sada-sada mamang baru Olo tulang. sahaman nong tupa hupu pangguaran sian bereku bawa Oh, pupangkuaran. Ay dia. lima baru pahupu sian anak bereku bawa to pangguaran doon laki ini Olo. sada jadi gabi dua menong persanggo mema tubuh ni leku bawa Olo. gabi dua Gabi asal lihat penggabean lihat parhorason ro penggabean ro kita berhiti ulun ina porukon asal pasat tami ulus si gabe-gabe ulus si roras pandamang ma lahom bartusi lanjut mamose tubuh pahut sian anak naki penggaran deh piga pahut pite pasat tulus kami tuh pinaparin perogan baman hampar tuh
namalo. Dison hasa sikok nulus. Asa sikok penggabi parhoras ro. Dia ka pinoperdo dak kana mardo atubu. Dia kana maniroy ulon ni naborkon. Banda mangma musik na batusi. Jadi malate magabi majalah horas dihamu saluhuk na pinoper ni naborkot di sibin nami di dalam di pasu-pasu marhiti hunulus akalae itu do dia kapahut pudison dang alani tipis na gawe tudal honol muna dang alani hapalla eham muna alai takasdo dirajumi hamu hadirium muna namawas male di dalam ni pasu-pasu marhitihun na burukku na saurmatun akalai do itu tuhuni na burukun asang giat marbarita marlas niroha akada tulangdu molo pitu na burukku amang borokku na hina na hurak siyol di akaulaw na dati na marhula-hula marbori dang ihut tanong muna yak kamang boro ima pita-pitani di dalam nulusi asang iyat adong pangarajum di dalam di pasu-pasu didok hata-bata naman dokon sabola langi akada tulang si kopre na borokko alay posrohanami akatulang mo marga si Mamora na dison sang songoni na didulo sanggul ikot tarida ma parbuena na si holhamu diak na bertulang mula amat lo amang berukku mulutuk salah piau akalay hurak do sangat na martu tangate jadi on rajumi hamu adirium muna asa tarida parbuena naroha mi akatulangmu ake ate bereda asa hupasiko di dalam nuluso molotung di dia pihamu maringanan posroha molo dirajuman jala dagapi jalan nizalo akatang yang di situan natorok selinon di Tuhan do atau malatian amat tu nomor 2 di batai asa hupasah ma hatani pasu-pasuan di dalam nulus asa tubuh mata bisu di dulu ni huta purbatua dihamu berekku bawa dohok boru takas mahamu nabisu namalo nabui pinajulu nabui pajulu naulong mangihut jala takas ma naulo pangihutan matutu asa hupado halima asa galinggang majalah garege taki jalawala asimarohanya mataribata dihamu saluhutna peparani na borokon doho diakka na marhamarangi takas mahamu marsiamin amina songol lapak di gaul di rowean songol suha di rowean jala takas mahamu naulo mangihut naulo pangihutan naulo di jalan ni pasu-pasu matutu Kami marga pasar ibu, hamu ma papiakon aka amang boru, songoni mainan. songoni matulang Oh lah amang boru. Naik pas atur kami tu parkir lemon nami, kamu jauh musik na bartusi.
asa tubuh main na asa anggia matutujulan niya ron di tabay tuha dia makapasu-pasu jala sa rohonok kumariamu tutuha tapasu-pasuan asa si siyor raja main na ibatuyo kiyong asa anggia matutuha pasu-pasuan yang kerasa niamat taraja majak kematu partot dia muna sa luhu na butima Matutu. Hula-hula muna si Mamora, sosok ni nang kabariba muna. Pasahaton marpangidwa tu di bata. Nay pasahaton ulos na gajang. Parhitia sa di bata asang kiat. Gajang baritagawi, gajang baritahoras. Di hamuna lubun ma tininggal hol ni naboru nami nada baru-baru tikyon. Sosok ni ma nang ulos tur urabu asang kiat ma sosok tur ni ulosi torok pinapar tujuan naro lubong ma di pinapare amang naboru nami on dihamulay nami song ni manang kemoto nami bolutupen non sada hamuna upasahat tami ulos solong so pada istitua saya sudah pagarong 250 saya dah baru medalo ulos sudah mamu dapat akauli bolutup pisong ni perro nami ro dapat tu kauna pagiwan nami ma itu di bata song na ka tulang muna kining luboy maho leku maniparo do tahe di leku maniparo tung mo situ tu hamik katulang mo alang so pisiga di hamuro tu dul sanggul marhitio sano de tora marhitio siano ikon igotot tarotona natului soba marulahula elek marboru mana mardungat tubu asa tarida marubuena nak kini sopa dok nilai masanggul molo si raja uluan so si gudang so si raja uluan molo marudaw si raja uluan buru tarai hoin na dola trok aleon so ni mazoro pertikian diari na kau di percot ina boron tu kena ari na bagi huton tabba ma perbinutan nilai berubah sikap ma tujulan narion berubah sikap bolo hamil katulang mo pereda do kok gay pereda do na perinani buan dihauna pinoper na borukon arimu maga bisulan narion asal takas mamu namar hula-hula marbaru mars paloloan atau ngalani nama nami ini pasahaton ulos solo mahami tu keleng nami bedamang mana temu totorani
soh ni mamang boru. Olo toba hami rodo manopahamu. Sondok nuda tua dak sudah pulung nang sosako pelia. Dak sudah nai marsopa tuhamu nang pabenan nami na sosadia. Raja nami dengkamma bersamu rohami marsopa tuhamu. Boti maron nami. Ay, Mang Boru. Parmusik nami. Sopol nami hula-hula nami ot si mamora dohot pasaribu. Bedamang kodang sopai. Baik kamu jo boru bere pasaribu. Nong takok ma rajai. Songoni ma dohon nami tuhamu tulang nami hula-hula nami siapa orang. Gawe majalah horas samang Boru na basa. No. Nak korbete. Gawe majalah horas. Ano tulangmu kotan? Iya. Iya hasil cikok dulu non. Asa saya nulisan adingkan. Pasu nyawa teribata tu pinopar ni naboro. Baik ma godang hasatan. Padumu ma tu si dio. Di hamu Boru nami. Ana baca lo tampar do hami nuain di Ujo mat tulang nami lupat dobik. Di Boru nami Boru pasaribu marang Boru ni Orang tulang nami lupat dobik bedamang musik tu si.
Bagasan las niro hado kita namang ulahon tadi bagasan sadarion. Sama paduhan nami raja nemang baru. Olo tulah. Songon huti-huti ni natulangmu. Eme na marludu, eme na ulo marludu. Dohon boras pir, sipir di todi. Dohon naim na songon paduhan ni nama dua. Pirma poki bahul-bahul pas salongan. Pirma todi dihamu saluhut. Luju-luju ma dalan ni pangomuan. Matutu. Bolo tung songon ni pe, hata parboy pir na boy hupas hata misan lebat tubing. Lasem baru hamuna, si boti songon ni mang baru. Gaya betul. Jadi namang ihut amang baru son lulus si Toro Prabu perhitian ni pasu-pasu nalaho si pasahadon nami marhiti Tuhan ta bolotung penon hurang sikop panggoron nami amang baru pasikop pamu bolotung narong na lubi hurang manang na hurang lubi tong mapasiko amang baru songon mas songon konsep di kami tubuh ni naboru namion opat Olo tulah. itu reading ma nasida Nunga. Ariting tulang. pahopu sianana persanggoman Nunga, dia tulang. Nunga. Sini. Opung mau datang. Ya, udah situ aja. terperari begitu ang kita perhitian ni pasu-pasu marhitehon ulus nagajang si Toro Rabu asa dohon naima gajang mabarita horas gajang berita gabi asa tibumat yang ni rumah utibut yang ni sopo nga si tibo umur si gajang umur na buru ng zumuloon kung gajang ma umur muna di pinaparna na poso Matutu. tauloson nang saha mamusik na ano pa nang do tikit talaw pasahat to ala torop do hami hula-hula melubat tubing dohot boru berenam malang namo habe tong do marda asa tur son na mardalan masyako songon na hudul bolo tungpe ulo sakot naho pasahat kami tuhamu raja ni mamburu nami dohono nami sama padok nama tua sada masilup pagadong dua silup papuli bolo tumpe tu isan nun hasahatan ni ulos sakot sudi mahamu dapotan uli songon dohono nami Gabi tulang. Gabi. atong namalo nami lau pasahatan ulus si Toro Rabu mahami ulus holong tuak kageleng nami dia ho amang libong iso jo ijuluk ko Iso sudah dok pahopu. tian di pasu-pasu tuak ka pinoperni todinamion ba mamang naho partusi
sudah namin marsopo to hamu raja lubat tubing nakpaben namin na susadia. Raja nami lubat tubing baga ma barisan ni tulang asaro hami manopahamu soni maron nami. Gabi amang buru. Teriting na hita. Oh, Nga asya pita parmusit nami. Asa usap pahami hula-hula nami tulang nami lubat tubing beda bang godang sopay. Bago datang na marahal to, dulu doon nga maruwian. Oras sumami hula-hula mo na madzalo. Singka na riya mo lupa tigada na ma jalo mo na tujulo sa soni maduhon nami raja namang baru. Ima tutu tulang. Abu buhat ta. Adong tulang. Oh. Berkajot na budari molo tumpe di puguni alamanon. Upasa tami tuhamu. So pakatot ta sinabudari. Nong takok mahamu raja nami. So ni ma don nami dihamu tulang nami lubat tubing. Gawe horas amang baru aliat dorang soroha mo. Humurang pihami nak kaningan pasahaton omma raja ni hula-hula tubing gatini ulus omma gatini na upatakok tujabu tarima raja ni hula-hula tubing Buy horas so. Tersiko na sa unang mo si bayar raja na yung baru. Olo tulang. Marang nabuhapi adong duhaha ang kikut aring naboton di banguno. Asa eme si Sior Raja nyojak may tuhiyok kiyong oras matok kita sa luhut raja amang boru soni raja ni hula-hulahan si majak kong mapartodion di pasu Tuhan asa ayek na majulak siyan holak kolang ni batu julak nai binahin may tubagasan tabu-tabu akatangiang poda nauli na pinasahan ni situan na torop suang-sungoni ng hula-hula. Takas matong apuhamu martong ani jabu. Sungoni masurun nami siyan hula-hula lupat tubing sahat selu sahat botean ni tigaras tohoro tang ni bulan. Nunga saat ulota tokin na itapataru manabor ng sorma tuwaw. Sa may taliling mangulu jala horas-horas huhut di ramo di Tuhan. Sungoni maluhor namin siya lubat tubing nasi Dah kumau tulang. awi tahu buhui namalo nami ala nasi kop ulon nami tu raja nemang buru nami raja sihide asa tinahu mual ay tiyo itu panuhatan bay matong amang gondok si tiyo las padumu tuha sahata Dihita na maraham
maranggi lubat tobing di jabuni lai silungguk na juhita marpung.